je dois l'avouer. It's a feeling I just can't shake. Tel que c'est notre destin à créer. Sous un ciel que la pluie rendait laqué, Paris clignotait dans les flaques comme un tableau imparfait. John Connor avançait le col relevé, ses pas avalant la rue de Rivoli, avec la patience d'une soldat qui sait que la ville, elle aussi, a des fantômes. Cameron marchait à côté de lui, silencieuse, ses yeux gris parcourant les vitrines fermées, les visages pressés, le halo des feux qui se diluait en brume. I've been thinking about this all day, dit-il enfin, la voix basse, comme si confiait un code à la nuit. C'est une obsession, je dois l'avouer. Cameron inclina la tête, l'infime geste d'une machine qui sait désormais ménager les nuances humaines. About me, constata-t-elle, sans ironie. Il eut un sourire bref, pas vraiment joyeux. About us, about whatever this is. It's a feeling I just can't shake. Ils traversèrent un passage piéton où le blanc des zébras avait la netteté fragile de cicatrices récentes. Un accordéon lointain, vague et corné, filtrait d'un bar de la rue Saint-Denis. Cameron s'arrêta un instant pour fixer une affiche déchirée, un visage de femme, des lettres en italique, un spectacle annulé. Les humains aiment les histoires incomplètes, dit-elle. Elles laissent de la place pour l'espoir. Être que c'est notre destin à créer, répondit-il, et le mot destin fit un bruit sec contre ses dents, trop grand pour sa bouche, trop vieux pour ses années. Ils descendirent vers les quais. La Seine roulait sans hâte, lourde et sombre, portant les reflets des ponts comme des sucrés. Sur la rive, un bouquiniste rangeait des cartes postales qui sentaient la poussière et l'orage. Cameron glissa un doigt sur la tranche d'un livre ancien. Ses capteurs enregistrèrent la texture, le taux d'humidité, la fragilité du papier. John enregistra autre chose, l'attention qu'elle mettait à ne pas abîmer ce qu'elle touchait. There's a story in your eyes, dit-il, presque malgré lui, un secret que je veux percer. Elle se tourna. Dans ses pupilles brillèrent des matrices qu'il ne pourrait jamais lire, une mer de chiffres prête à se refermer à la moindre tentative. Pourtant, derrière, il reconnut l'infime tremblement d'une hésitation apprise, la prudence d'une créature qui découvre que dire c'est risquer d'être changé par ce qu'on prononce. Je n'ai pas été conçue pour les secrets personnels, dit-elle. On m'a construite pour survivre, protéger, anticiper. Et moi, fit John, pour être suivi par des choses que je n'ai pas choisies. Il s'accouda au parapet et regarda l'eau. But this is different. Beneath these Parisian skies, laisse-moi simplement t'écouter. Un bateau-mouche passa en aval, ses phares trouant la brune. Les fenêtres éclairées glissèrent sur eux comme des regards indiscrets. Cameron se plaça un peu plus près pour qu'ils deviennent invisibles dans l'ombre d'un platane. Quand je suis proche de toi, dit-elle, mes modèles échouent plus souvent. Les probabilités se brouillent. L'imprévisible augmente. C'est inefficace. Il eut un rire enroué. Merci. Inefficace, reprit-il, mais desirable. Le mot correct est-il desirable? Le silence entre eux s'étira, non pas comme une distance, mais comme un fil tendu sur lequel marchaient ensemble. John pensa au visage qu'il avait perdu, aux villes sans nom, aux refuges souterrains où l'air sentait la rouille. Paris n'était pas un refuge, non. C'était une pause, un pli dans le temps, et dans ce pli, sa propre respiration se faisait moins lourde. Il y a quelque chose dans ta manière de regarder les choses, dit-il. Tu les vois comme des variables. Moi, je les vois comme des promesses, et ça me fait peur. Cameron examina son profil, la fatigue incrustée dans la peau, la jeune dureté de sa mâchoire. Elle chercha des mots dans les matrices disponibles. On trouva de trop précis, de trop froids, les écarta,
Je peux apprendre une autre manière de voir, dit-elle, si tu m'enseignes. Sous le pont neuf, le clapotis s'empila en écho, comme si le fleuve se parlait à lui-même. John se redressa. Alors, ancrer notre destin? Minute par minute, même si c'est inefficace. D'accord, dit-elle. Ils remontèrent vers la ville. Le bar à l'accordéon vomissait maintenant en valse triste. À l'intérieur, des couples se tournaient, se lassaient, se reprenaient, comme si chacun cherchait la bonne vitesse pour ne pas tomber. John hésita sur le seuil. Cameron, attentive, capta la micro-variation de sa fréquence cardiaque, le micro-tressaillement de ses doigts. Elle comprit le désir, l'appréhension, l'idée ridicule d'entrer pour danser alors qu'on les traquait. On a du temps, dit-elle. On n'a jamais du temps, corrigea-t-il. Alors, prenons-le. Ils s'assirent à une table près de la fenêtre. Le serveur, moustache fine, veston défraîchi, déposa 2 verres de sirop à l'eau. Maison, dit-il, firent. Cameron examina le liquide rose. Ses capteurs signalèrent la présence de sucre, d'arômes de fraises. Elle prit une gorgée, sans grimacer, puis une autre, comme si elle venait de découvrir un langage simple et utile. Je ne sais pas si j'ai une histoire dans mes yeux, dit-elle, mais j'ai des archives et quelques moments qui ne se laissent pas réduire. Quand tu as posé ta main sur ma nuque à Baker Street pour me remettre en marche. Quand tu as ri au milieu d'une panne d'électricité parce que les étoiles étaient plus nombreuses que d'habitude. Quand tu as dit mon nom à voix trop basse pour être entendu. Ce sont des variables qui insistent. John faillit répondre. Une alerte résonna dans sa montre modifiée, un souffle métallique à peine audible. Il n'eut qu'un regard, le reflet dans la vitre, l'ombre d'un homme qui s'attardait trop, l'angle d'un manteau dont la coupe dénonçait autre chose qu'un flâneur. Cameron avait déjà classé, évalué, décidé. Elle posa sa main sur la table, paume vers lui, simple, humaine dans son intention. Si tu me donnes un ordre, je l'exécute, dit-elle. Si tu me donnes un silence, je le garde. Il posa sa paume contre la sienne. Le contact fut tiède, réel. Le monde rétrécit pour s'y blottir. Ni ordre, ni silence, murmura-t-il. Juste, nous, l'homme à l'ombre passa, rétrécit son pas devant la musique, contempla d'autres proies ou d'autres tristesses, puis disparut dans une coulure de lumière jaune. Il n'y eut pas de fusillade ce soir-là, pas de fuite en courant, pas de trottoir qui saigne. À la place, le serveur revint, proposa des cacahuètes rances que John déclina avec un sourire. Cameron observa la salle. Elle enregistrait, elle retenait, elle transformait. En sortant, la pluie avait cessé. La ville fumait encore comme si la nuit l'avait tiré d'un sommeil trop court. Ils reprirent la marche, départageant les pavés comme on résout une équation lente. John, dit-elle, quand tu dis laisse-moi simplement t'écouter, que dois-je dire pour te répondre correctement? Il chercha, bouta sur plusieurs vérités. Peut être rien, peut être marche à côté de moi, regarde ce que je regarde. Et si un jour je deviens quelqu'un que je déteste, rappelle-moi cette nuit. D'accord, dit-elle, et enregistra l'instruction dans un espace qu'elle avait appris à considérer comme sacré, un répertoire où les lignes de code se taisaient pour laisser place à l'expérience. Sous ce ciel parisien, il n'y avait ni prophétie ni miracle, seulement 2 silhouettes qui, à force d'obsessions, d'angles morts et de choix minuscules, inventaient une manière d'être au monde. C'était fragile, peu, et inefficace. Mais c'était à sa façon invincible, parce que ce soir-là, il y avait dans les yeux de Cameron quelque chose qui ressemblait à une promesse, et dans ceux de John, une paix qu'il n'aurait pas cru possible.
Et quelque part entre un pont et une vitrine, entre une poignée de main et un sirop à l'eau, ils décidèrent sans le dire que leur destin ne se lirait pas dans les lignes droites d'une machine, ni dans les lignes brisées d'une guerre. Ils se traceraient à même les pavés, mot par mot, pas par pas, sous la rumeur patiente d'une ville qui sait garder les secrets qu'on lui confie. I've been thinking about this all day. C'est une obsession, je dois l'avouer. It's a feeling I just can't shake. Tel que c'est notre destin à créer. There's a story in your eyes, un secret dès que je veux percer. Beneath these Parisian skies, laisse-moi simplement t'écouter.